Nɛr malä kɛ nhiam kɛn a dhial kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ breaking news mi bi kɔn liŋ kä jɛ lɛr ɛmɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel, go̱rɛ jɛn wä ji̱n derɛ jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ jɛ ben wä ji̱n derɛ subscribe kä Nuer Online TV kɛ ɣöö dee lär ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th dan a pay kɛ bɛ rɛc. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ tuɔɔk kä jɛ. Jɔw banɛ liŋ ɛ mi ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ polis mi ca näk rɛy wi̱c kä Juba. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ Juba cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. La raan ɛ na̱kä kä ca ramdan näk raan ca jɛ bi jek. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Riɛk mɛ tuɔɔk ɛn walɛ kɛ cäŋ 22 kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2025. Ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ kɔn in da̱ŋ rɛw kiɛ diɔ̱k tin pay wä ca nɛy rɛw ca kɛ näk ti la Nuääri. Ram mi ca näk ɛ bä ɛ radiɛn duŋni ɣöö ci Nuäär. Banɛ kulɛ ruac kɛ kui̱dɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cɛ tuɔɔk kɛ jɛ rɛy wi̱c kä Juba. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi lɛr ɛmɛ bi jɛ thuk kɛɛliw. Juba rik ti di̱t ka thi̱n, rik ti go̱o̱r ɣöö dee liŋ kɛ rik ti bɛc bɛ̈ɛ̈c ɛlɔ̱ŋ kɛ tin kɔn ɛ tuɔɔk. Kɛ ɣöö la raan ɛ na̱kɛ kä ca kɔrɛ ca jɛ bi guɔ̱ɔ̱r ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Canɛ jɔw mɛ canɛ jɛ liŋ kɛ gua̱a̱th kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ca rat inɛnɛ ca police officer ca jɛ näk dhɔrɛ rɛy wec kä Juba. Nɛnɛ jɛ wa jɛ näk dhɔrɛ. Ca wut mi lät kä Central Equatoria State Police Headquarter. Jɛn gua̱thdan lät thi̱n ca jɛ näk kä nakä jɛ kä Rock City. Rock City jɛn gua̱thdan nakä wut ɛmɛ thi̱n kä nakä jɛ rɛy dhuaarɛ. Ca la lo̱o̱ jɛn tëëkɛ guɔ̱r kiɛ tëëkɛ raŋ alo ɛ ram kɛl mi di̱i̱t ɛ kuäär. Jɛn ɛ wa ɛ major kä police gua̱thdan lät thi̱n. Ca lat inɛnɛ ci ciɛ mani cikɛ ruac ɛn ɣöö ɛn police ɛmɛ ɛ wa jɛ nakä jɛ dhɔrɛ gua̱th mi pay luny jɔk rɛy la̱t. Ɛnɔnɔ kɛ thok thiaŋ. Ca lat ɛn ɣöö wä kɛn ɛ näk ni wi̱i̱ kölikɛ lo wa jek wi̱i̱ kölikɛ gua̱thdan tɔ̱ ji̱ thi̱n ji̱n gua̱thdan wa jɛ näk thi̱n rɛy dhuaarɛ. Ɛn police ɛn ca näk ɛ wa ɛ wut Equatoria mi cɔali Samuel Lokojong. Samuel Lokojong ɛ wut Equatoria mi lɛ rɛy wi̱c kä Juba. Nakä jɛ kɛ thaa 2 kɛ wädɛr la 2 AM. Jɛn gua̱thdan nakä jɛ lo̱ pay na niɛn. Gua̱thdan kun niɛn kol wee comä. Ɛnɔ kɛ jɛn wädɛr ɛmɔni ɛ pay na tɔ̱ɔ̱c. Wa cu nɛy ti tɔ̱ɔ̱c cukɛ ben. Nɛy ti ka̱n ŋa̱c rɛy wi̱c kä Juba kä Rock City. Ca lat ni ɣöö kɛnɛ ti nak kɛ police ɛmɔ. Thilɛ mi ci kɛn ɛ naŋ rɛy dhuaar wutkä min ci kɛn ɛ näk. Cikɛ ben pa̱ny ci kɛn jiäkni puɔ̱ny wutkä nɔmɔ ci kɛn ɛ näk. Ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r ka̱n ɛ kɔn naŋ rɛy dhuaarɛ. Ci kɛn ɛ päl. Wa ci kɛn ɛ yo̱o̱ ŋɔc gua̱thdan ci kɛn wut ɛmɛ ci kɛn ɛ näk thi̱n. Wa cikɛ duel ci kɛn ɛ töl cikɛ wä rɛy duëël. Ɛn wanɛ mɔ cu kɛn wut ɛmɔ cu kɛn ɛ cu wä näk gua̱thdan tëë tɔ̱ɔ̱c kɛ thi̱n. Ca lat ɛ ɣöö nɛnɛ ɛn wut ɛmɛ wut ɛ ca näkɛ tëëkɛ mɛn da̱ŋ diɔ̱k. Ca lat ɛ ɣöö jɛn mɛn kɛ da̱ŋ rɛw tëëkɛ gua̱a̱rɛdiɛn within Rock City bä tekɛ within Rock City. Jɛn te ni jɛn kɛɛl kɛnɛ ciek kɛl. Ɛnɔ la mɛn kɛ da̱ŋ rɛw cɛ kɛ lath gua̱a̱thädiɛn duundɛ ɣöö jɛ Rock City ciek kɛl tekɛ kɛɛl kɛ gaatkiɛn. Ɛnɔ tekɛ kɛ within Rock City mɛ nakä jɛ thi̱n kiɛ gua̱a̱thdan tuɔɔk rik mɔ thi̱n. Ɛn police ɛmɔ jɛn tëëkɛ run ti 47. La run dɛp kädɛ lo̱o̱ ram mi di̱i̱t. Ɛn wut ɛ ca näk tëëkɛ gaat ti ŋuan. Ti cieŋ kɛn gua̱a̱thdan ti thi̱n bä duundɛ ɣöö tɔ̱ɔ̱c kɛ duël ti kɔ̱kiɛn. Ca lat ɣöö jɛn ca jɛ näk kä ka̱r ɛmɔdan ɛ näkɛ ka̱n ɛ kɔn kɛp. Nɛmɛ ɛ jɔw mi cɔɔdɛ la̱a̱t. Na ɣöö canɛ thuɔ̱k canɛ jɛ mi lat rɛy wi̱c kä Jubɛ mi ca raan näk ca jɛ mal a ji̱kɛ. So ɛ kɛ rik tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Mi cɛ ja̱l kɛ wɛɛr kiɛ ca ji̱ jek ɛ ram ɛmɔ. Jekɛ ji̱ kam kɛɛli kiɛ kam dho̱ri kä jäli kä ruaadu tëëkɛ ram bi ji̱ go̱o̱r bɛ ji̱ näk dɔɔŋ ni ji̱ kiɛ bɛɛr ni ji̱ kɛ mac kiɛ yieth ni ji̱ kɛ thakin. Ɛn ɛmɔ la tuɔɔkɛ. Mi go̱o̱r ɣöö ba ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö nɛnɛ Jubɛ is not safe. Jubɛ cɛ gɔaa kɛ ja̱l war. Kä Jubɛ bä ji̱n bä mi ti rɛy duëëlu kä Juba bi ŋa̱c ɛn ɣöö gua̱n tɛɛr jaathin bi duëël bi gɛ̈k ɛ gɔaa. Ɛnɔnɔ ko ɛ wut ɛmɛ ram wa näk duëël ɛ nyɔk jɛn ɛ police officer. Mi dɔ̱ŋ thil ram mi dee jɛ nyɔt mɛ dɔ̱ŋ mi guic kɔn ɛ cäŋ ɛ raan cɛ jɛ dee nyɔt. Ɛnɔ. Ɛ ko jɛn ɛ ram mi lɛ la raan ŋɔni. So ca jɛ dee lɛl di. Thil ram mi dee jɛ nyuɔt gua̱thdan tëë thi̱n. Ɛ kɛ jɔw go̱r kɔn gua̱th ɛmɛ ban, mɛn banɛ liŋ ko̱ ci tɛɛrɛ cikɛ ŋuan ŋäc kɔn ji̱ Equatoria tekɛ tɛɛrɛ kä rɔ̱diɛn. Dee jɛ cia jɛ liŋ kɛ kɔr gua̱th ëëdan ëë pay ɣöö ɛn ɣöö tëëkɛ wut Equatoria kä ben mi ca näk. Duundɛ ɣöö ca lat ɣöö näk ɛ ji̱ national security. Wa jɛn wa jɛ näk dhɔrɛ ran Equatoria, ram kɛl mi te piny Kiir Mayardit ni kɛ gua̱th ëëdan, mëë ci kɔn ŋa̱c ni gua̱th ëëdan ɛ ci Kiir Mayardit, mëë cɛ jueydɛ cɛ tuɔɔk nhiam nath, ɛnɔ cɛ wä ci wä ni nhiam nɛn diaal. And then kɛn i̱ dee kɔn te ten wänɛ mɔ, ɛnɔ wa ci kɛn i̱ te ce̱tkɛ tɔ̱ ci kɛn kɛ näk. Wut kɛl kä kɛn wun tɔ̱tɔ̱ wa cua jɛ wä guɔ̱ɔ̱r ni rɛy dhuaarɛ. Wa jɛn tëë cäŋ kɛn ciɛ manɛ kɛ gaatkɛ kɛ ciekdɛ. Ɛnɔ cua yi cɔl thok kal ɛn ɣöö tëëkɛ ram cɔɔli. Cɛ rɛ mi ŋäc kɔn ɛ koc ɛn ɛ thok thiaŋ la ran cua ŋi̱n ɛ dɔ̱ŋ ɛn ɣöö ram ɛ dan wa kutdɛ dɔ̱ŋ ɛ ram mi gɔaa. So ni kɛ cuɔpdɛ cua yi näk. Cua yi bar jɛ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn mi li̱w kɛ jɛ. Mi ci na ben ɔ koc ɛn ca jiök ɛn ɣöö kɛ nɛy tin kɔn lät yɛn kɛɛl lo̱k kɛ la̱t tin kɔn lät kɛn kɛɛl. So nɛy tin kɔn ɛ nak kɛ police ɛmɛ cikɛ nɛy tin nan nan. Kɛ nɛy tin kɔn tin lät kɛn kä police station kɛl. Ɛnɔ dɔ̱ŋ ca nyir, dɔ̱ŋ lɛtdɛ agɔaa kiɛ dɔ̱ŋ a ram kɛl bäni kɛ nɛy tin kɔn tin ti nɛɛkiɛn tekɛ dɔɔr kɛ ɣöö jɛn da̱a̱n a la̱tkɛ mi ca ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n ti kɛ nɛy te dɔɔr. Especially let's say ŋäc kɔn mi naan tuɔɔk kä Morobo, ŋäc kɔn mi naan tuɔɔk kä wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn kä Equatoria, Central Equatoria, Western Equatoria. Dɔ̱ŋ tëëkɛ ram mi maar kɛn bän wi̱ni mi la ji̱ ben a ma̱a̱kɛ jɛ rɛy dhuaar mi naan ti thi̱n. Ca jɛ dee nyier baŋ. Ɛnɔnɔ nyier kɛ jɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ mi gɔaa mi lätdɛ. Ɛ mi wä kuk kɔn ben kä dup tin kɔn tin na̱k kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Can jɛ mɛn kɛp can mɛ ruac kɛ kui̱ Nuɛr kɔn da̱ŋ rɛw tëë ca näk. Ram kɛl wa jɛ näk kä hotel ka̱n ram mɔ ka̱n ɛ jek. Di yɛn ɛ guic di̱t tää mi wa jɛ näk kä hotel liɛɛdu ca jɛ ŋot. So kä ti na thi̱n gua̱th ɛmɔ duundɛ thil ram ci lar, thil ram ŋäcɛ mɛn daan cuɔt ɛ la̱t. Ɛ nyɔk ca wun Nuɛr bä ca ilɛ ni luɛŋ. Ɛnɔnɔ kä jam Juba, thok jam Juba koc jɛn ɛ ram mi lɛ la traffic police. Kä jɛn ɔ ka̱n ram ɔ daan ɛn luɛŋɛ ka̱n ɛ kɛp. Ma nyuthɛ gua̱a̱n ɣöö rɛy wec kä South Sudan thil ram mi diɛɛr kɛ ŋak. Whatever happened to you, ɛn wänɛ mɔ kä Juba, thil ram mi bi jek. Bi wä li̱w lɔrä baŋ ɛnɔnɔ mi jak raan ko̱o̱dɛ rɔɔdɛ gaŋ. Ti rɛy wec kä Juba gaŋ rɔɔdu. Kɛ ɣöö ruu riɛk ɛmɛ mi ɛ tuɔɔk kä ji̱ thil ram bi diɛɛr kɛ ji̱. Ɛn raan thil ram mi diɛɛr kɛ raan rɛy wec kä Juba. Jɛn cia nɛn ɛn te li̱w na lɛm lɛm. Okay, ram mi police mi di̱i̱t. Pan kä jɛ mëë pay wä a traffic police. Ram mɛ tämɛ, ram mi la police mi la major. Kä lo you mean that ca police ni da̱ŋ rɛw ca kɛ näk within 2 days, right? So kɛ ŋu nyoth, ŋu nyoth jɛn ɣöö tëëkɛ riɛk mi tuɔɔk rɛy wec kä Juba. Mi kua na kua target kɛ jɛ mɔ, nakä jɛ mɔ. Ɛnɔ, la jɛ nakä ɛ lo̱o̱ ca bi ŋa̱c ɛn ɣöö nakä ji̱, manɛ mi go̱o̱rɛ guic mi gɔaa. Jɔw mɛ jɛn daanɛ go̱o̱rɛ dee nyuak a yɛ kɛɛl, ɛn ɣöö ca police mi cɔal i̱ Major Samuel Lokujuŋ mi la raan police kä lɛ kä Central Police Headquarter rɛy wec kä Juba, ca yiëëdɛ ca jɛ bath, ram mi kuec kɛ ŋotdɛ go̱o̱r kɛ jɛ mɛn tämɛ. Wa puɔ̱nydɛ ca naŋ police ni kɛ ɣöö ba jɛ wä guic kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca näk kɛ jɛ, jɛ nanɛ go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl. Juba is not safe kɛ nɛy diaal, kɛ ɣöö cäŋ kɛn i̱ ti kɔn tin tekɛ lua̱ŋ bä na̱k kɛ kɛ kiɛ kuakä target. Ɛn bia te mal, bye bye.